kongei er sel ikel el uasei, ak omdasu e ng, it's about time er sei kid el issue er a housing, issue er a land lease, transfer and all of those. We have, ng ngar er ngii a obis er kid el take care er a ikel sel omerek el chutem. And at the same time, e kede ngar er sel uldasu el uasei, a lot of these things is, ng issue er a teletelel a ureor. Concept el kulasem el share er ngii a ua tia kid. Ng sel bo me treat er tia el tekoi er a chutem, e kmal bleketakl el kmo uasei, either kede subdivide er ngii, kede kudmeklii el ua ngerang, ralm a dengki me a rokui. And then e ng mo bleketakl a taem el kmo uasei tiang, ng kora ua ngera el taem er ngii. Sei kid a soak el nguu el mer kemiu el ua el kmo uasei, a rokui el tekoi a blades. Me kede di otitii el kmo uasei, oi, ngerang mo mekedmokl tiang, e bleketakl er a uldesuek. Ak omdasu e sei kid a chim er tiang. Me a uldesuek er a dmolem el uldasu a uasei, within those 100 days er a ureor, ak omdasu e bo dedak kid me a Olbiil me a klobak, me kid el chad er a beluu, e se kudmeklii tiang. Kid a, kede mesulang.